full episode Ilocano Love Storya. Nona, siga ka din nagpaiso? Tanda ni saan ka analasin? Nakapimpintas ka magngaminen. Uray si Katanya. Napintas ka matlata. At damat kayam asawa mo. Ada pa yan anak mi kan ni Leonard, Ada kan ijay abroad, edi agkasar kami. Sayang nga. Ngayon sana bali. Alaan naktulata may sa aninang inton agbunyag ti anak yo. Ay, amom, nasurukan at talo ti tawon ni JR. Kasta aya. Tanya. Abaya kasta ti panangkitam kanya. Agkakatawa ka. Ngam, kasla at daliday kadagiti matam. Antan samat na kalumang aliday di tapusom. Tangiwat mo. Ang mga numangnog na kanima ng melody. Kat sa balin tumanan ti panunutin na. Kapsat ti asawam ni Melody. Wen, saan mo ka diyan nakita? Asino ayatin ang pastrikan ka? Ni Tata Ariston. Nabayag ang nagsarsarita kami. Agawid ako maitayan. Ngam isumot arimwar kayo iti kwarto. Ay, kasta ka di. Uray ni Leonard. Ang mga nurabiin to una yan inton makasangpet. Addan to sa bali nga aldaw apan nakamamok iti asawam. Ikuyog mo to kiti into nagpasyar kayo iti balay. Wen ay, kano gayam ti sangpet mo? Awan pa'y makalawas. Pampanunutak no agsubliak pa'y jabro. Jak pa'y matngaron nakapanunot ang mga klon kadagiti agar-aram kanya. Ala ka. Bumakit ka na kas kanyak. Sige ka. Te amok garod no saan mo ang mapanunot ni makiasawa pa'y. Naimbag ta, nakaanak ka pa'y. Apaya na kami sugsug ka dimdeng di opisina nga nang. Nadlaw ko, napabutingan pa di empleyado. Mabwisit akman kadakwada, Leonard. Bugaw, hala kumaidan kay. Nagkikinisim dakiding. Anya ka di man nanti pagpupungdutan nyo ay. Ada sa nga ilit asawa mo di balay. Anya pa'y ngay. Ay, napanunot ko tagpalabas lang ti oras dito opisinam. Anyak mo tidakas na no da sa nga ihilitan niya. Nagisarsarita ka kumamatan na. Ay, amom nga awan sunggar adot-dot ko iti asawam. Aging ka kadita? Saan mo pa'y anaawat na ni Tanya ti asawa? Nakado a babae, Leonard. Dayjay pahila ang ababae, tinasawam, bakbakat ngam sika. Ah? Amo ka, tikinabak nang mula ang tikinamat na kan ka. Apay, asaan kayo pa'y laan nagkuyong kini Leonard no naggapo ka iti opisina na. When now, rabiin tumanay no sumangpay. Ada ka no pa ikamakam na nga ilipas. Unggayam, nabayag ka day na nakapano ti sa nga ilinitan niya. Saan mo't ang nagbayag ni Nuna? No, nagayam tinagan na. Kabayag ka noon nga gayam da. Saan ka no pa'y ang nag-abroad ni Nuna ide? Siyak tinang pastrikin ko ana. Na, naglaing kayon? Nambaran nyo ng pastro kiti sa inyo nga amaw. Apay nga agpungtot ka, Melody. Aklunem kuman nga agasawan datanya ken Leonard. Naggasatan na babae tatang. Amo ka, tikinabak nang ni Leonard, tikinamat day ta babae. Jesus apo aya, mangig na kanitan niya. Ay, uray man, anya kuma. Day tamo na Leonard. Saan lang na nakapilpili mo titi sa bali? Hay! Ay apo, saan ka maawatan no anya ti pangguraam launay. Amangan might no umapal ka laeng. Tatang, no ipalagi piyumana ni Ismael, ay di yun ituloy. Kagurgurak ni dyan lalaki. Mabiit man laeng. Kumusta nga agpaison ni Ismael? Awan meten. Kuna lang arudo na sa inyo ay palagi pay, tatang. Imbilang ko na nalpas anatay. Awan ti kas-iskan ng asawa.
Asit ka ko maitay naman ang melody kan tatang. Ngam tsa ko nagpadlaw. Tanangag ko tinagubsang apa nagsaon ni manang melody. Ang nila unay tigur-kuraan na kanta ka. Oh, Tanya, pagnagsangsangi ka? Isimangpit ka gaya man Leonard. Sana kang sangsangin. Napuling anak lang. San ka nga gulbod? Anya man itinaramid kang kanimanang melody. Awan. Diyak kaya da siya tiga po na ang agsubang kayong agkapsat. Pasensya ka lang kuman kang kuana. Ngam ure anya tararamidin na. Awaanan mawalin na. Kasawatan. Kayat ko anaragsak kahit itinak. Owen gayam. Dandani mo tinalipatak nga imbagakin ka. Pimasyar itay aldaw ni Nona. Tay kanayon ng istorya magayim mo. Nagtrap-trabaho di abroad. Masimang kaya man. Wen, kaya't nakakumaam-am-am mo. Aguyog tanto magpasyar ija balay daan. Ay, kanayon ngamin nga doon ti pagkakumikumak. Si kantulatan ti mapan. Awisim tulaan nga namang rabi tayo. Ni manang melody ti pampanunutak. Saan naman nga taabastusan ti kayim mo? Saysayat mo't kiti. Nadudua kami lang nga pasyar ka ni Nona. Tanya, ay kumatamaw awatan na. Makumikumak ka dagiti negosyo. Ngam, ay ating kaunay. Agyamanak. Ay ayatin ka matunay, Leonard. Sige, matulog tan. Masapak man ang ngagringin ton bigat. Sige, maturog ka lang tan. Rumarak bin. Kitaag ni JR iti kwarto na. Sigurado, inatag manan ni tatang. Kay kahit na ngamin ani tatang ti kaigdana. Ano ba yamon? Ureta kay kayat mo't ni tatang. Nakadagtakil gaya man ti balay da. Baknang dan. Awanan apulos kay kariyak. Ad-adamanan nga awan kay mo dingak. Adari mo ara. Di tataris to. Kumit kita kanya. Tumanap ko na. Saan nakmat katanalasin. Mailiw akong una iti asawag. Yan ang mok. Saan na ko napagtatagkunan? Tadyak kabailan na ipaayan iti nasaya at abiyag. Saan naklakit di ang nagbidot? Ni Ismael lakit di dayjay. Anyat ko na yung tatang? Ismael? Sa di na ginagakitaan niyo? Itay rimwarak at danadlaw ko nga umar-arubayan. Saan naklakit di ang nagbidot? Ni Ismael dayjay. Tiawanan pain? Pagkasan na tagpakita. Melody, anya launa yung tinadagsin abasol ni Ismael. Nagkasar kayo, katrumbang laeng nga agsinubyan kayo. Tatloan niya tatang. Ay, laki di kayat nga adang agrigat akiti den nana. Awan sir-sirpina. Awan pulos di ambisyon na. Ngam di ka mabain iti sawen na iti tao. Nulakit ag tinulong kayo, kabailan nyo tilumungaw. Tatang, mapalin ka di, huston? Saan tayo napagsaritaan day ta? Sumardan kayon. Saan to na mapasamak nga sinublian kami kin ni Ismael? Ay, anyaman nga tan ti pagpungpungtutan ni manang melody. Diyak namin maawatan ti pagsarsaritaan da kan ni tatang. Ay, kaya. Naipakada kun kan ni Leonard ti panagsarak mi kan ni Nona. Agpasyar kami. Ngam, yawag kumutlaan kan ko, Ana. Ada ka din libata mong ibaga kanya? Leonard, rumwara kinton madamdama. Amangan ur-urayan na ko ni Nona. Bakit mabang ka? Nalpase na nakapagpagada ka kanya. Napanunot ko nga rod ayawag ken ka. Amangan no maibayaga.
Kat saan nakto amasangputan? Ni manang melody nga minti pampanunutek. Anyaman ti manggag mo kang kuana. Baybay am lagdan. Wen, kasta mo ter aramidet. Ang may saka madapin masyat dito'y balaytan niya. Di kayo kumanagkuyog kini Leonard tapno maamamukmat. Kanayon ngamin nga ado ti pakakumikuman ni Leonard. Nagkasat ka na nakaasawa ka iti adda mabalin na. Nakurapay mat ti panagbiag da idi. Ngam idi nakapagturpos, nag-abroad. Kat idi nakaurnong. Nang bangon iti bukod na ang negosyo. Kita lang agpay sa tibiyag. Ni Leonard, tinaikari aparaken ka. Siguro. Apay ang mapilpilitan kang umisim tanya. Mabitlaan, tamangi sagana ak iti meriendata. Ay, nasapa ka man asimang pet, Leonard. Ewang gayam, awampay ni Tanya. Nagpakada kanya Tatang. Bayan nyo? Uray taman manaw mo tarumar. Nih, anyat, talang kiyawan nyo. Ay, adda ibagagkan ka. Ha? Sa anak lakit di anak bidot. Ni Ismael dyan nakitak. Ha? Nakakita nyo? Nakita nga umar-arubayan. Nakadlaw, kat pimanaw adagos. Kamangan numailiw iti kabsat mo. Kasta nga ta, Tatang. Itamang pa. mailiw ti bagbagayo tatang. Makaungit ka man na dagosen. Ay, Saan ka di nga imbaga kada kayo tatang? Diyak kaya napagsaritaan day jay alalaki. Tatang, ay, panawan na kami mampailangan kinimanan. malangaron panawan kayo pa'y. Sige, tagsasarita kami pa. Okay, anya ti pagsaritaan ta. Saan nakabibiyangan? Tedya kidi asawa ma. Ang mumaya no da sa bali ka relasyon na. Nagdagas nanti panunot yo. Apay nga kita. Diyo pa'y lamaawat. Anya la unay ti diyo pangayatan kinitan niya. Karagragsak kang agsarsarita itay. Ita, agluluwa ka mo ten. Pasensya ka lang kumana. Sa anak bidot iti napaliiw ko iti sinarungkaran ka. Nakalamang tiladay kan saum iti pusong. Asingad tangag kaya. Kat italikukin ka ti palimot ko. Nagigasarak lang ka ni Leonard. Kamtsak ay ayatan. Tanya, uray adan anak yun. Makonsensya ka. Namin, ang basbaso lang ka ni Leonard. Saan mo kadipay analipatan ti kaayat-ayat mo anang baybay idikin ka? Diyak ipadlaw ko ni Leonard na nagsangitak. Pagkawanan na ko mga Leonard. Makonsensya ako. Tsaka muna niya ti aramida. Iti ka nito amamuam asan ka ngay ayatan. Uray ayatan anak na. Naka-aircon lang ro din ti kwarto. Puduto na pailang. Iso anak di ko sakmanan. Nih, naturog mat kaya mo ni JR. Wen, ay na, kasla na iliwan itay si Mang Petar. Mas tawag na rod. Imbaga na makiturog ka datang. Awang gayam. Inawis mo amang rabi ni Nuna dito balayin ton bigat, iti rabi. Tapno mamamok kumamit. Ay, nalipatak meten. Ang mabalinmot nga awaga. Kahit ko amam-amo ti gayam mo. Malasang pa'y lagayam. Apay di na mapanunot ti makiasawa. Ado ti agar-aram kenkwana. Ngam, tsak man amok ti Nona. San pa'y anala daw? Malagip mo pa'y? Kunak mo saan ka mapaano ko di din? Manglaglagip ka manen. Tanya, I love you. No, among lakumahal, Leonard.
Nagsapa ka man nga imawag. Kaririin ko pa'y laang. Napatag sa tibagam. Friend, kaya't nakakano ama-ama mo ni Leonard. Nalipatak ba't tinhinyawis ken ka amang rabii ka dito'y balay. Apag iso, ada na pintas a pambarko iti day tilaki nga gararum kanya. Anya? Itaam kat na pagkatawa ka. Ang sanak nga agang angaw. At dalakay nga hawayano nga gararum kanya. Sakbay ti alas 6. At da akong dita. O sige nga Ruden, ituloy mo ti maturog. Bye, Tanya. Bumangon ako. Anya nga ta iti di pakalipatan ni Tanya iti sigod akayan-ayat. Ada asawa na. Mawatak met kiti tirik na. Sakbay anaam-am muna ni Leonard. Ado tinagbalin akaayan-ayat na. Agpapada da adi na pudno. Oh. Nona. Nagyaman nagtapinat gamti awis ko ha. Nabayagan nga si istorya na kanitan niya kanya. Ket, anyamat tis istoryaan na maipanggap kanya. Ala, saan ka madanagan? Pasiga na pipintas ti ibagbagakin ko na maipapankin ka. Kas kumatik kinapintas mo. Naangaw kagayang. Ang agyaman ak Leonard. Mabait lang. Apay ti kapsat mo kan ni Tata Ariston. San mo apakadanagan ni da? Madamdamadan ro na mga kita. Ay aywanan ni tatang ni GR. Idin to ta. Sana mapanawan ni Manang tiboy-buyaan na. Nasaysaya at kung mga agpaiso, wag sasango tayo amangan. Day tagay mo ni Manang. Manang Melody, naimbag arabi iyo. Manang, kumamakam kan. Inebang kumamutin ta GR kan tatang. Nabayag a pinaliew ko, tatanya kin Leonard. Kaslaawan mo ti problema tang agasawa. Naglailo ni Leonard iti gayem ko. Si Manang Melody ti pilaw. Nadlaw ko ti kinatangsit na. Iso ang tiyapon nagbayagpay. Anya ti? Saan ka nagbidon? Tao ti nakadasay ana silangan ti kutsek. Dara-dara. Intarayan lakit dito nakadungpar ken kuana. Mabiit lang. Kasla malasin ko daytoy. Ni Nona, apay nga ta. Nakasangpot nga ta ni Jabalayda. Hello, Nona. Aday bagag kang katanya. Anong mabit laang? At ka din ni Leonard iti asidag mo? Kasirsirik na iti banyo, tapudutin ka noonay. Apay ka di. Anya ti kayat mo ngay baga, tadi mo kaya tamangig na. Maipanggap tayo iti sigod akaayan-ayat mo. Anya? Diyos ko, apay akas to'y matan, di ba nagkabagabak? Nakita ka nakadasay iti kalsada. Amang ano, intarayan din nakadungpar kan kuana. Awan puot na nga intaray ko dito'y ospital. Nona, saan ka nga ta nagbigtot? Tsak mabalin tagpidot. Isulakit di. Ipakadanagag. No saan ang makalasan? Saan ko kaasimat, Nona? Kasano nga ron? Makaumay ka dito ospital. Remuara ni Leonard iti banyo. Sikapay lang ti makaammo dita.
Baliwang to ti umawag. Uno, siyak to ti mga awag ken ka. Sige, bye. Oh, tanya. Um, Inidap mo ba ito cellphone mo? Asino di mawag? Ni Nona. Inyawag na lang nga nakadaano nun ijabalayda. Ah, kasta ka di. Pagkawanan na kumano na kulputa, Leonard. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaringkay pa yung mag-ilagaan, tatang. Ni JR. Maturugan iti kwartok. No makareeng, ang mga nuuman latiw, kat dumawat iti kwarta, kadagiti nadakkel na. Si kansa magantit at akay kayat na tatang. Mabaybayan nga minitan niya. Nakasao ka manan iti saan anasaya at kanditan niya. Talaga ang maditirik ng kenkwana. Ang mga no kaya ayaw pa itimangan. Ay nagsuga ka na. Naimas ti luto ni Tanya. Dahil tatimay saan ang ngayatan ti kapsat mo kenkwana. Ngam no saan abak nang tikabsat ka? Ay, jalang maun. Adda ka di ma. Ayan ay masalutun na. Awan tatang. Ha? Awang kumamot ti kasto abiyag ko. Nagtintin na kami pailangkin ni Ismail. Si kaabis mo tinakalagip iti asawam. Nagbidot kayo na pampanunutin yung akailiw ko, tatang. Awan kasi ka na nga asawa day jay. Tila babawi ka na kay asawa kan ko, ana. Ginundawayak ti iruruwar ni Manang Melody. Langam tinapuyatan ang nagbantay dito ospital. Maasya anak ngamin kinkwana, Tanya. Jakmet makasarita. Tapno mapakaamwak ko mati pamilyana. Kat, kumusta ti ka sa sana? Awan pa'y puot na. Naispal ka nun. Day tatiim panamnama ti doktor. Urayim ka diya makapuo? Nona, jak mabalinti agbayag dito ospital. Amangan no agatap ni Leonard. Ay ayatan na kunay ti asawa. Kat jak kayat apasakitan. Kaya't naasawan day ta. Ay ayatamat ni Leonard. Saan dito yung ospital ti rumbang apagsaritaan ta? Maipapan iti day ta abanak. Dayta, bigbigam anaim ba? Saan ka di aday to? Di inay ayat mo unay anang baybay akan ka? Nona, jak mawatan ti malikrik na. Nakakaasi ti lang ana. Nagkutungan. Sapay nagadug ti donor na. Awan asid ay dyan nakadumpar kang kwan. Nojak ko man nakita. Nataylatan iti kalsada. Naimbag ta si Nardangam. Nona, naggaraw ti ramay na. Makapuutan. Ang yaman ang Diyos ko. Akasasok. Kasla marikrik na ti saan asal sa gawain na. Gapo kadag iti sukat na. Sa dino, di ayan ko. Kan asino kayo. Adda ka dito yung ospital. Saan na kami kadi amalasin? Nona. Tanya. Kunak, nasaan ka na magkita pa? Ismael. Kalpasan. Dahil di pa nang baybay am kanya. Kuna ni tata nga rimwar ka kano itay awanak dito yung balay. Sa dino tinapanam? Kwam Manang Melody. Kanya nga tati pagkak. Oo, bakit kita na malatan? Agpudno ka man kanyak tanya. Adda ka di kasinsin narak mo sa bali alalaki, ha? Manang, nagdakas matkan ti pampanunutan. Ay atik unay ni Leonard. Katsak kabailan aliputan. Sa dino nga rin tinagapam.
Sinarong karak ni Nona. Naibayaga. Tanapan kami pa'y ngamin nagpasyar. Oh, no kaano lang nga nagkita kayo? Nang rabi ipay dito balay. Amo ka sana nasaya at tirik ng kanya. Gaputaging gaita. Saan mo pa'y laeng ama aklon as siyak tinasawa ti kabsat mo? Na! Amumunti bang sungbat kanya ka? Ha! Nagado a babae? No apay si kapay lang tinasawa na? Nasaysaya at atyak sumbatan. Ha! Ginundawayan mo tanti kinabak lang tikabsat ka, ah! So nakaragragsak ka, ah! Amok la kumaakas to'y nilakaamag kanima ng melody. Saan naglakuman na nakiasasawa ka ni Leonard? No daduma, makonkonsensya ak. Pagkawanan na ko, Leonard. Ikarkarigatak mat nga akman ti pagribangak kas asawa. Kumusta nga tanti kasasaad ni Ismael? Anya lakit din ti panagsasaom kanita niya, Melody. Apay nga aging gaita kat saan mo matlaangan amaawat na agasawadan kan ni Leonard. Da kayo tirumba nga pagungtak tatang. Apay pinalubusan nyo ni Tanya. Amok no apay akas tatitratom kanita niya. Kaya't mo nga iraman iti kinaliday asagsagrapom ita. Nay, anya dito problema yung kini Melody, tatang. Ay, manang ko na kuma. Naimbag ta si Mangpot kan Leonard. Inra na ni Tanya tirimwar itayawanak dito balay. Manang, isarding yung kumaritan. Diyak kahit ada kami nga gasawa ti makagapo iti panagsinong matayo. Baybay-an na kami latan kenta niya. Mabalin ka di? Manang Melody? Pasensya ka lakuman iti kapsat ko. Si kalakuman ti makamo ang mga waawat iti ugali na. Saan na maaklon as siyak tinasawam? Nakurapayak lang. Sa natataanganak ng itisika. Sana problema da ita. Talo atawon mo't lang. Yan sana da ita tirason. Kahit nan sang ipada na ka asal anaragsak. Leonard, Saan na napagsalitaan da ita? Ang mga nod adda pa yung makagura ti kapsat ko. Un kayam. Nagkita kayon kanino na? Wen, nagkita kami. Tatang, saan kayo pa'y gaya manapan iti talon? Ay, uray inton bigatin. Uray ta nakagay kapimatayin. Lumabalin. Saan ko maakayat ni Leonard nga agtalonak? Langayo pa'y tinapigsa. Saan ang madlawan na tangan kayon? Tatang, sumurutak to kada kayo inton maminsan. Ay saanin? Kamabain kan ka. Manalon mo't dagiti dadakkel ko, tatang. Narwa makitirigat. Basta, Tanya, pasensya ka na kuman, kanya Melody. Uray kasano ti panakisaritak ken kwa na. Saan nga agbaliw ti ugali na. Tatang, ang mga nukila at asumangpet. Kagura na asyak ti ad-ada a kanunungan nyo. Dakman amo iti dayjay ang babae. Sapay la kumaat ang maawatan nanto ti amin. Agyaman na kiti panang sarongkar mo kanyak, Donna. Utang ko ti biyag ko kan ka. Awan ti anyaman na. Awan gayam. Naimbag ta makasarita ka na nasaya. Kayat mo tapakaamot ti asawa. Saanin? May ramraman kalala pagsasawan na. Kagurguran at ti asawa. Anya nga minti na masamak kada kayo. Nauman nga grigrigan. Basol ko matlalang. Awan ambisyon ko. Mitan niya. Saan mo anam namaan asarong karan na ka dito ospital?
Dakalakit di ariribo no maamuan ti asawan. Nakiasawa matlagayang. Nabak nang tinakiasawaan na. Basol mo matlaan. No saan kayo anang katuluyan? Saan ko siguron ang maulit asarungkaran iti ospital ni Ismael, Nona? Sikal ako man ti makaamukan ko, ana. Maawatan ka. Awanin ti ka po nang agkita kayo. Amangan nga min no ad-adda nga agatap ni Manang Melody. Pinagungtan na. Ta, inranak ka no ti rimwar idi awan dito'y balay. Nakaharwan talaga ti ipag. Naalas ti ugali na. Isungat ang nagsina da iti asawa na. Santa ko man napagsaritaan ni Manang Melody. Naimbag da kabagyan ni Ismael amayat amang bantay kenkwana dito'y ospital. Nagsina da kano iti asawa na. Kasta ka di. Kakaasi tilangan ni Ismael idi sarungkarak dita. Ewan gayam. Saan mo matagitagsan da ito'y asalutsod ko ha? Ay ayatim ka di pailang ni Ismael? Ha? Diya ka amuno kasano asong batak dayta sa ludsud mo, Nona. Diya kaya tiyag basol ka ni Leonard. Gapo iti pan nakakumikom ko iti negosyo. San kayo una masangsango iti anak ta? Ngayon ipasyar kayo inton bigat. Maawatan ka. Tinapatag kanyak. Mariknak ti panangipatag mo kanyak. Siyak lakad iti mangipatpatagking ka, wino agay-ayat ken ka. Leonard, ada ka di pa nagduadwam? Amangan no ko na masabsabidungan iti panunot ko. Amo kapatpat genak. Tasan ka kuman anak kay asawa kanya. Ken naadaan iti may siyang anak. Nusan nak ngay ayatan. Agyam anak unay iti panagayat mo kanyak. Naragsakak iti danam. Naragdragsak ta kumamanen. Numaadaan iti kapsat ti anak ta. Ore may salahan. Nang runa na babae. Kahit ko amadaan ta pa iti may siyang anak. JR! JR! Napanahanan day nga ubing. Inlam mga tantiloko. Eh, JR! hello day. Itaman pa'y asapulim ni JR. Saan ko nga makita tatang? Inlam mga ah. Kasano asaan nakaakabuteng kita na uyong kamit nga may na. Nasaya at mat. No umasidagmat lang ang tiniknam kan kuan. Nagadupay lang ay bagbagayo kanyak tatang. Di pa ila ibaga no sa dino ti ayan na. No naandaan kayo kuma iti anak ken ni Ismael. Dakkel kumaitan. Ay, anya kay laki din aya sa bali man ti sungsungbat yun. Wine. Nagkukuyong darimwar. Impasyarmat ni Leonard dagiti agina. Tadi pa sigla trabahon ti pampanunutan na. Di pa ila ibaga dagos magkanyak tatang. Ay na, makapasuron kayo. Matmaturog matgamon ni JR. Nabanogan ang nagay-ayam dito parke. Nakaragragsa ka kitay. Kaduan na ngamin ani tatang ti kadwa ka mangipaspasyar iti anak ta. Talaga nga daw ti pagkamtutak. Kada kayo iti anak ta. Ni Manang Melody met. Aday tirik nana. Kini JR. Owen kayam. Awan ka di ti anak da iti asawa na. Day tapay siguro ti may sa agapon ha. Nagtungpal anariribok ti panagdinada. Naalisan ni Manang Melody. Iti panagsikog na. Naan-anayan anaembag dagiti sugat mo, Ismael. Kuna ti doktor, amabalin mo ti rumor dito yung ospital. Talaga asaan na naulit ni Tanya tinang sarungkar kanyak dito ospital. Saan mo anam namaan data? Di na kayat amariribok ti panagdinadang agasawa. Ti pagyamanam, nakalasat ka iti pan nakadungpar mo. Oray binaybay anak ko man. Nasaysaya at natayag. Naawan serbi ti biyag mon, nalawa ti kalsada. No na. Basol mo amin dagitoy ang mapaspasamak mo, Ismael. Anya nga tati aramidin ni Ismael. No maamuan na kasi lalagip pailaang ni Tanya kenkwana. Nakaturo ka tagos ni Leonard.
Ang padadakan ni JR ang nabannog iti panagpasyarmi. Nagsingpad ti asawak. Nakadungdungo kanyak. Sana apulos amadlaw asan kong ay ayatan. Inaklon ko ti panagayat na. Ken nakiasawa ken kuana. Tanariknak tinapudno apan ang ipatig na kanyak. Sa ingkedeng ko, akayat ko matan ti maadaan iti turong ti biyag ko. Ano lang titawin ko. Idi agayan ayat kami ka na Ismael. Binaypay anak. Tumramanan tilwak. Kaanon to amaakas tiliday ken saem dito'y puso. Apay nagdardaras kayo ang simrek tatang. Ay. Kaslada sapsapulan niyo. Melody, umay ka man. Darasam. Ah? Melody, Apay aya tatang. Kas kay lamor uraman. nakitak manan ni Ismael. Ismael? Oh, apay kas tauna ti mulagat mo tanya. Saan ka makibiyang? Ha? Yawanan bain nga Ismael? Ay, Melody. Saan da kasurutan tatang? Siya kunti makamoy di dayjay ang lalaki. Jesus apo. Mhm. Talaga ang natangsit ni Melody. Dahil nga ugali na tinagsinaan da nga gasawa. Ha? Tatang, Ismael tinagan ti asawa ni Manang Melody. Wen, saan mo kadipay nga amuday tatang niya? Saan kayo pa'y mat ngamin ang nagkitkita sipod nagdina kayo kan Leonard? Ay, anday tamanan ni Melody. Ay, Agyaman ka lalaki. Ay, no nakita ko lang ata. Ha? Agaluwad ka kanyak. Tatang, sumreg akon iti kwarto mi ka ni Leonard. sige, balasan ko. Kapasurod. Ang ano si Kapay iti pangipapasam na iti pungtot na. Gaba-gaba ang pilaan. Makalwak pa ikitin. Nairanran na lang ata. Ngagkan kanagan da Ismael asigod akayan ayat ko. Iti asawa ni Manang Melody. Ni Leonard. Hello? Hello? Oh, nimbag man ta sinong bata madagos. Ada iti kwartuta. Ada ka din napatig nga ibagam kanyak. Awan mo't kiti. Kumusta ang kailangan iti anak ta? Nakaturog ti anak ta. Kabayatan ti panagay ay ayam na. O sige nga raw din. Ituloy ko ti trabaho. Bye. Bye. Nagsangsango kami lang atakan ni Leonard. Amang anodyak na ilimod. Ti pan nakariribok ko. Itay ka kanupay nga gururi kanyak Ismael. Awad gaya, agmerienda ka pa'y. Agyaman nak. Saan ka ngagbain pa'y? Ni, kaslanta pa kariribo ka. Dinandat ko tiyag parang iti asawa. Ngam nagbuto nak. Iso adya ko rin tuloy pa'y. Mabuting ka? Ito nga tanadagsa na nagbasulam iti asawa ma. No nilukom to pa'y nga minitan niya. Ako ka nagbidyotak. Basol ko. Ngam ad-adamanan ang nagbidyotak iti pan nakiasawa ka. Saan ka kadi ang masayag iti panag-asawa yun? Orno sa tibiyag mo Ismael. Iti kasta, nakasagana kanton a sumarang iti asawa. Ang mga ano nakapanunot ni Ismael. Kahit nagagsindoblian kayo. Day tati saan to ang mapasama. Ngam nagkasara kayo manang. Amo ti tao ken iti matang ti Diyos nga agasawa kayo. Ay di naman bibiyangan. Tiki di asawam ti siputam. Anya man ang ti problema kinitan niya aya. Anya manan dahil na pag sinisimnubangan nyo nga agkabsat. Ay sos apo aya, si Kamelody. Kanayon anang ato takimak mo. Di mo laan mo ti makisarita iti naalumamay. May sakay mo tatang. Ay, unay kit din ti kabsat mo, Leonard. Pati siyak nga amayaw na sabrak ti panakisarita na. Da kayo lang iti mga awat king kuana tatang. Amo yung matintugali na. Ay, nusakla ko ma ti makaranak kin Ismael. Kasaritak anasayahat. Ado manan tinagukrad karagiti sawong ti Rosas amula ni Manang Melody.
makaayayo abuyain. Oh, ada lalaking agturong dito eh. Oh, sana ka diyan nagbidot. Tanya, Talaga ka diya sa anak na inggaan, ha? Ismael? Melody. Anya timbagbagaan ka dahito alalaki, ha? Tanya? Awan manang Melody. Ala na sumrikan! At kan! Nanya nga mintir aramigam ditoy! Sige, panawan kayo na. Hindi tayo yan. Ni Ismael, asikot na kaayan ayat ko ti asawa ni Manang Melody. Tsak magawitan di pa nagarupos ti ni Ismael, ti lalaki nga inay ayat ko. Anang baybay akan niya ka. Iso kayang ti asawa ni Manang Melody. Kasanon dumamon na dayto eh. Kumangan at damanan aguraan nak. Inona, nakalagip man ngay maawag kanya. Tsak ay nasangon a pinasyerte kayang ko. Hello, Nona? Kumusta ka, Gayam? Saan kan samad na makarwar? Kapo itinatangsit ni ipag mo. Naimbag tayo maawag ka. Hindi pagkakin ka, Nona. Nagkita kami ka na Ismael. Anya ti kayat mo asawan? Nasarakan na ka, di tabalayo? Uwen, Nona. Imadadapay amakla at ka iti daytoy amamuam. Anya da jay? Inton may kanak iti gundaway ang makarwar. Agkita ta. Kat ibagak to ken ka tinaduktalak. Mapurpurtsaan lang sa itidayta ako na. Inton agkita talaangan ti panangibagaken ka. Ang mga nudyak mapuutan asumrek dito'y kwarto ni Manang Melody. Kat mangag na ti pagsatsaritaan ta. Asano amarisot ti parikot yung agasawa, no pagturayom ti pungtot ken gura iti pusom. Ay, awanan ti panggap ko ang makikinnaawatan kin ni Ismael tatang. Angem kastoy kayo kadilatan, kanayon anariribok ti biyagyaw. Naimbag kuman o awan mairamraman, agraman ni Tanya iramraman mo pa yun. Awan ti pakainaiga na iti dayto abanag tatang. Ay, tsak man maawatan. Wapay nang tagsantirik na kagan na. Gapo tapag turayom, nga adipin na katigura. Awanan makitam anasaya at iti aglawlaw mo. No, apay nagparangpay lang ni Ismael. Awan ti sirsirpi na nga asawa. Ay saan mo kumaasawan ti kasta, Melody? Kabayatan ti panagdem namin nga asawa. Awan talin na ay tirik na tatang. Kapot kayat mo agun oden tinarigat mapasamak. No kumangay ag tinulong kayo nga agasawa. Ay, huston tatang. Saan yun nga ituloy ti kayat yupay nga ibaga? Nagkaagamot lagayam diti kwarto ta. Mabit lang. Nagsangit ka. Oh, ni saan? Anya kumangay ti pagsangita. Konsensya ka. Nadanunak nga minti pa naglalaaw ni Manang Itay. Dinilaw ko. Inraman nak mo ito na kinagura. Abangan ko nak no kinapungtot na kamanan. Naamuam ka di? Noan niya ti pagpungpungtutan na. Imay ka nun Ismael. Sayang ka tasan ko nakita. Kasaritak ko. Ano niya? Tamuam na ko ma. Nang sana mabalin ang maamuan dahito iti asawa. Ni Ismael, asigod akaayan-ayan mo. Iso, ti asawa ni Manang Melody. Kasanong arutato yan? Nona, manipod nagkita kami kan Ismael. Kan naamuak nga isugayam ti asawa ni Manang Melody. Mariripukan ako. Nagmaagan ni Ismael. Nagsingpet ka. Insukat nakakit din kini Manang Melody ang nakatangtangsi. Diyan ka mo. Nugapo ka ni Manang Melody a binaybay anak ni Ismael. Kat, anya ti plano? Diyan ka mo, Nona. Makonsensya ka.
Amok ay ayaten nagtiyasawak. Adda ka di basol mo iti asawam apakakonsensya. Maag ka, noy ayatin pailaan ni Ismael. Nona, adan sa sangilim. Sige, agawid ako na. Ismael? Saan pa'y asimang pert? Napan ka no ijay balay danuna. Saan na ka di nga iniawag kan ka? Saan tatang? Amang ano nalipatan na lang. Oh, inggagaran ako ng di Leonard. Ambar na lang nga sinarungkaran tigayim na. Ngam, amang ano da sa bali, akin na sinarak na. Melody, anya dahi ta nga ibagbagam. Nasingpot ni Tanya manang. San kumamot ati asawak ti pagpupungtutam? Adulamit! Di ta kayo manlangal? Oo na yun tikabsat mo. Uwan nga ron tatang. Nasanak lang agteptepal jak lamon. Ayan nga tan Ismael. Sakla ko mati makaranat na kasaritak. Jack naman na makita kay di balay the melody. Di mo ibaga ni Leonard ti asawa. Wen, iso ti asawak. Kasta ka di. Kalpasan ti manwata wen anak sa gaba. Gapo iti panang baybay ang kanyak. Nasarakak ni Leonard anapudno ti panagayat na kanyak. Pakawanan na kiti panang baybayakin ka. Nalpasan. Santa na may sublit na palabas, Ismael. Apay nagsangit ka. Siya ka di pala lang ti ayayatan. Panagkunam, rumbang ka di pa ingayatan ka. Amok na adda na sa anak ang maikarikan ka. Nagasat ni Leonard. Dati pang panunutan. Ang gaputabak nang ni Leonard. Naragsaka. Nagasatak. Puno, nagasatak ka ni Leonard. Tay ayatin nagpunay. Saan akasken ka anarukot ti panagayat na? Nudyak na dlawad dagos di sa sangput mo. Amang ano kakadagas manan tilnak amoy ti kapsat ko. Narwamakon ka ni Manang Melody. Agayan ayat tapay lang iti. Nadlaw kon adinak kayat para ken ka. Nang runa lang aruden idi agasawatan. Sanak ana ito rayan. Iti kahit kong aramidan ni Manang. Inatap na ginundawayak ti kinabaknang. Ken gaputa ubing ka ngam iti siya. Amok asa na day tatirason. Kayat na amay pada kakingkwa ng agsagaba. Iso at pampanunuta ka sa pulan ni Ismael. Anya? Tumulong ak amang urnos iti parikot da. Masapol ngag dinadamanan. Nunasken at tulungak tap na sumayat tibiyag da. Aramidak. Nung nga taipod numlangan kini Leonard ti maipanggap iti napalabas yung kini Ismael. Barang data ti pagtanlaan ti konsensya. Diyak ka ba ilando na? Sigurado? At ang kaguran at ni Manang Melody. Amang ano kaguran at tumitan ni Leonard. Kalpasan abinaybayan na ka ni Ismael. Numanupay atawan ti napalabas. Nagamam mo kayon kini Leonard. Sana ka nakasagana iti daytaban na, Nona. Urayam ka di pay laeng, ani Leonard ti makadoktal ti amin, Tanya. Ang mga no, ad-addan to nga agatap ni Leonard. Kan maamuan na asaan mo gayam ngay ayatan. Nona, pangasi. Lading yung Tanya. Saan ko apanggap ti Mang Sair itirek na? Napatag ka unay agayam. Kan isakit ka launay. Inawis ka dito yung restaurant. Takayat ka ang makasarita. Naimag tanayra na nakita ka. Anya ka diti ibagam kanyak nana. Mangan tapaylaan. Ang mga nung saan munton amaganas ti mga. Ha? Ngam tapno awanan ti ado apalpalika. Kayat ko adamagan ka. Anya ka talaga ti planom itibiyag mo. Saan ka amawatan?
asino ti planom asublian. Ni Tanya a binaybayam a kaayan-ayan mo. Wenno ni manang Melody a pinanawam nga asawa. Agpada nakabaso lang kanakwada. Awan sir-serbik a lalaki. Adamat laang daytaken ka, Ismael. Ang sakbay ang makaduak ti may baga. Mangan tapay laang. Mabisina ko. Apay nga inisardeng mo ti Kotsem, Leonard. At batong mat iti restaurant, kinang isardeng am. Agmirida tayo pa'y tatang. Amok ka mabisin kayo nakas kanya. Ay, mabit laeng. Ah? Ninuna day jay. Ah? Apay, anya tikit kita Leonard. Sa anak nagpitot ni Ismail. Anya, ay wan, isungag paiso. Mabit lang tatang. Mapan kayo ti restaurant. Kamakamak ni Ismail. Umayak to tita. Ala, agay ayam ka lang dito'y kwarto, ha? Ang mga no aglibas ka manon arumwar. Katne, nakarugrugit kan tumanan. Kalkalpas mo pa ila nga nagdigos. Mabit lang anak ka. Ang mga no ni Leonard Daytan. Tsak mat nang gagtiungor ti kotse na. Umayan! Masilo nga taday ito eh. Tanya! Hindi man ang Melody kayang. Anya nga man ang tibaga na kanyak. Numuna takas la kanayo na makabasbaso lakin ko anak. Saan ka di pa si Mangpat na Leonard kan tatang? Jak pa'y mat nadlaw ti ungor ti kotse ni Leonard manang. Jak amo nagkuyog na. Anya ti kahit asawan day to Leonard? Anya ti panggap yun, ha? Apa kinakuyog yun ni Ismael? Melody, pakawanan na kuma. Saan kanto ang mapakawan? Ha? Anya, kaya't mo mati makibiyang, ha? Tanya, pumano ka? Manang Melody, di mo bugkawan ni Tanya. Anya ayat ti pangiramramanam ken kuana. Paano kayo amin? Saan ni Tanya ti binugkawag? Dito awanan pa'y na lalaki! Awan lakit tinabain mo! Tatang. Saan yun natutupan ni Manang? Makauma. Panawan tayo langan. At makamudan kin Ismail. Nasaysayat no duwadang nagsalita. Umay kanta niya. Makamukan ni Awanan ti rumba nga pagsaritaan may ti dito ya lalaki! Nang agparbeng ka kumamit, agpakatao ka. Panawan na kon! Kaya't ko ti agmay maysa! Saan ko akasapulan dito ya lalaki? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Katsi ka! Anya pa'y lang ti kadtam dito ya! O pa'y nagparang ka pa'y lang amin! Nakita Dr. Leonard ken tatang. Ket pinili ta ka sumurat. Talaga pagkakaduandag! Ismael! Pumano kan! Denggan ko ma. Anya pa'y lang kumatidenggan kan ka! Anya! Melody. Ibok ko. Ibatam. Agparbang ka, Melody. Agparbang ka. Tanag! Nusan ka pumano? Sa anak amaming kang agigikis! Anya kalakit din, Melody. Natangsit kalaunay. Masya na kitinamayam ken Ismael. Ayan ni Leonard. Tiawanan pain. Pinagtitinulungan daktatang. Amok! Saan mo ang magustuhan tinaramid ko, Manang? Ngam numaawatam la kumati kalikagom ko, akayat ko ti makatulong kada kayo, tapno maornos ti biyagyo, tapno agragsak kamuten. Anya nga gragsak ti bagbagam. Kalma ka, Melody. Bayan tayo pa lang ni Manang, tatang. Isun ti makamo amang panunot iti nasaya at nga ramid na. Anya ti problema m kanyak. Ti asawam kay ti si puta manaimbag. Awan da kas nga aramidin ti asawak, Manang. Tsaka mo, no apay akaguram la unay. Anya di ko na. Nukas na. Pudno ti nagparik na kinitan niya.
Nona, Jack pulos ni Namnama. Ni Leonard akamsat ni Melody ti asawa ni Tanya. Dakkel ariribok na ito eh. Numaduktalan day tada Leonard kin Melody. Awan panggap ko amang riribok iti biyag ni Tanya. No amumla ko man kasano pananggura ni Melody kin ni Tanya. Ilunod na sakit din ni Tanya. Kaya't ko akasarita. Nalpas kayo na nagsarita. At naan niya pailaan. Pang-asim, Ismael. Maasyan ka kuma itigayim ko. Ni Ismael, asigod akaayan-ayat ko. Isugayang ti asawa ni Manang Melody. Pakawanam la ko man ni Manang. Kahit milang kinitatang ama ornos ti parikot na kan Ismael. Nung natangkan ti puso ti kapsat ko. Slawanan namnamang agsinubyanda. Nalabas ti kapsat ko. Kadyak mawatan no apay ngiramraman na ka. Namda kaming tupay ngamin kinitatang. San na kaming kabilangan. Oray siya kay. Ag nervyosak. Kasano tayo tuyin? Nakarit na ak iti panagbuteng. Nona, numaamuan ti agkabsat ti napalabas mi ken Ismael. Ad-adalakit di agurain at ni Manang Melody. Ay ayaten ako unay ni Leonard. Katsa kabagla na pasakitan ti Rignana. Awan basol mo, Tanya. Saan mo anagayatan? Akabsat tinagbalin nga asawam ti sigod akaayan-ayat mo. Nga mamom ka di. Sana pulos adiningag ni Manang Melody ti palawag ni Ismael. Kaya't nakaakasarita ni Ismael. Sige, magisarita ken kwa na, Nona. Anya, saan ka kadi ang mabutang? Awan dakas nga ramidan mi. No agsinublihan ti Ismael ken Manang Melody. Saan amaliklikan nga agkita ken agsarita kami. Lading itek, Leonard. Pakawanan ako, ma. No saan ko nga ipakada na ito yung haramitak. Nga masapul ang makasaritak ni Ismael, iti maudi akong taway. No anya launa yan, tipan na kairan-ranana. Apayan ni ipay Manang Melody ti asawa ni Ismael. Idinto ta, nagkaro tigura na kanyak. Adyak mat amo no anyat kapuna. Nakita ka naggapo iti kwarto ti agasawa. Anya ti inaramid mo ijay. Naamwak ni JR arim mo argayam ni Tanya. Sa dino ka no tinapanan na. Yakam mo. Awan mo't ni ibagbagha na kanyak. Apay, anya ka di ti masapul mo kenkwana. Agtuwa-tuwa ka talaga iti dayjay a babae. Binagbagaan kay din, Melody. Asaan mo apakibiyangan ida? Apay asaan ati parikutso ken ni Ismael ti risotay. Ay, hagtan na kayo man, tatang. Tinansaya at awagak man kit ni Leonard. Ang mga nusan ang nagpakada ni Tanya kenkwana. Anya ti kayat mo ang mapasamak. Agparnoy ka iti pagsubangan da nga agasawa. Ay na, tatang. Idi pa'y laeng, madintirik na kinitan niya. Naragsak ti panagbenada nga agasawa. Saan kumaasit ka ti mang parnoy iti parikot da, Melody? Makarit na ak iti panagbuteng iti daytoy a panagkita ta. Nga masapul ang makasarita ka. Jack ninamnaman ni Leonard ti asawa. Kasta ka di. Nagasat ka kenkwana. Idintuan saan ka kuma binaybayan. Sika kuma tinakakaas iti danak. Anya nga min ti inakaramid mo iti biyag mo, Ismael. Basol ko. Ada arapap ni Melody. Awan ka es-eskak nga asawa. Amok nga uray anya ti aramidak. Saan na kun ang mapakawan pay ni Melody. Iso na saya at langan nga umadayuak. Ni JR matlang ti adda ti kwarto mi tatang. Napanan ni Tanya. Saan ka di nagpakadakan ka? San mat? Apay, napanan na ka no? Awan mo't pakada na kanyak. Itaman pay asan ang nagpakada kanyak. Kalkalpas mila nga nagsarita iti may saad dagulit nga gararim kanyak. Nakita na ti asawam nga ada kinasinarak na lalaki.
Sa napod mo dayta? Anya day ta akalukwan nga ibagbagang melody. Amo ka? Saan da ka pa dyan? Ngam tapno mapanag-nagkam. Mapangkay ti lugar nga imbagada. Anak kakitaan da kinitan niya. Idi pala nga matitirik nagkat kan kuana. Mapana ko, Ismael. Ang mga nusap sa pulon na kunti asawa. No kaya't mapahingag sinublian kayo kanimanang melody. Urnusang kumatibyak mo. Agyaman na kiti day ta apalagit mo kanyak tanya. Agda ka po na. No api asaan ta nagkatuluyan. Anya ti kahit asawan daytoy? Leonard, Nalawag din ang ko. Sigod ka ang mga gayan ayat kayo. Saan kayo pengagamam mo? Idi agayan ayat kamin. Ngayon binaybayak. Leonard, diyak kumakayat ang maamon tayo eh. Pagkawanan na ko. Awanan ka itibain. Idi pala ang ama ditirik na ka. Dakas ka, babae! Manang Melody! Awan basol ko! Saan ko aliniputan ni Leonard? Saan ka niya gulbod? Ay! Manang Melody! Pangitan niya! Matangiti pa ng pungpung! Saan ka nga nawan, tatang? Uray papatayag na ito ang babae! Tapos ka na una yan! Saan na ba sulitan niya no sigod at ayan ayat na ni Ismael? Ay, natin di asawag! Kaya't apa sa kitang diring nana! Kasi ka! Ay, dam ka di matikapsat ko! Wano kinayat mo lang din nagkaasawa kan ko, ana! Kaputam mo, mamaykan na kay tinasaya at apa nagbiag! Sumumpat ka! Apay ni JR. Gananya ti pagsangitam. Makonsensya ka. Gapay ti panang lokom kanyak. Saan ka alinuko? Leonard. Marignak nga ayatan na kunay. Katsa kaya pa sakitak tirik na. Ngam sinaktam tiriknak. Leonard, saan ko abasol? Lusigod akayan ayat ko ni Ismael nga asawa ni Manang Melody. Nabayag ka din nga mong daytoy. Naamag laang ani Ismael ti asawa ti kapsat mo. Idi may dito'y akadwayo kan ni tatang. San kan ang makapagulbod kanyak? Anya ti kahit asawan ti panagsinara kayo. Ha? No pagkabasulak na itakin ka. Pagkawanan na ko, Leonard. Nakipagkita ak ka ni Ismael. Tapno matulungak ida ka ni Manang Melody ang mangurnos it ibiyagda. Ay, bigbigat pa'y laeng. Arak tasang sangwamon, Leonard. Sigod mo tasan ka nga inom iti arak. Kahit ko ti manglipat babang iti arak tata. Ay, saan mo kumaapapasan ni Tanya? Awan basol ti asawam. Baybay ang daklatan. Saan kumaaday to'y ti pakadadaulan ti panagdenayo nga agasawa. Nagkabsatan nyo lakit din. Saan mo kumaabay-bay ang tinegosyo? Ibusik lang riti tatang. Kanikay ko tag may mesa. Isuah mo paling ka di. Panawan takon. Nona, tapasama kan ti pagbutbut nga. Ngam awan ti basol mo. Awan magtandi relasyon nyo kini Ismael. Makonsensya ak. Na maamuan na nga kapsat. Anak asawa ka ni Leonard. Asahan ko matayayatan. Adadama na nakakura dagat. Apay namin. Anya ti manglapad kan ka nga ayatem ni Leonard. Numanon atawan nga agdandan na kayong agasawa. Nakasak ka diya babae, Nona. Am mo ka, Tanya. Saan mo kumaasalutsodan na ita kanya? Inayat ko iti kastaunay idi ni Ismael.
Ngam binaybay anak. Numariknam la ko mati sa amkin liday dito'y pusok. Saan ka kuman amakarip na iti sa amkin liday? Taadan ni Leonard iti biyag mo ang mga ayat kan ka. Nana, nagbalina na nariribog ti panagdanami. Amom ka di, binigbigat ni Leonard ti nagbartag. Nagistayan ako na. Asino ti nagpanggap amang padungpar kanyak? Awanan kay tibain. Ni Leonard? Sinalbag ko! Nunam na mga dabasol ko ka. Nawaya ka amang patay kanyak. Saan ka lumaban? Saan ko ama aklon asi ka nga asawa ni Manang Melody? Sigod akayan ayat ti asawa. Basol ko dayta. No saan ko binaybayan ni Tanya? Namnamaam, anam-among ka na asawam ko ma. Ulitin mo! Sige, patayon nak. Awan laban ko ken ka. Tanya ko matilaban mo kanyak. Awan ka skamatao. Wen, takura payak. Ket day tatikin nagura kanyak ni Melody. Gaputa saan ko ama ipaayan itinasaya at abiyag. Nadingiti ko na JR, anak ko. Patpatkan ka unay. Amok akagura nagtoy ti daytoy nga ramidag. Engem na saysaya at apilyak laengan ti umadayo. Anya ti kahit asawon da ito Tanya. Leonard, dapat siya man nagpasunak. Nasaysaya at laengan apo manawa. Tapno anya. Makisinarak ka manen iti dayje alalaki. Sanak ngay ayatan. Tani Ismail pa'y lahin tay ayatem kasta. Palagkunam! Nakasak ka di ang babae. Apay nga rod pumanaw ka. Tapno anya. Nagtulag kayo kin Ismail ngagsinubyan kayo. Kitda kayon tagdin na. Ha? Napukaw ka din, di pa nagtalag mo kanyak, Leonard. Nagmaumaw ka din, di pa nagayat mo kanyak. Saan ka pumanaw? Taamangan numapatay ko talaga ni Ismail. Saan? Saan, Leonard? Diyak namnamaan namang ngagukan ka na. Makaamon na niya ti pagtungpalan ti biyak ko. Sige. Nawaya ka apumanaw no iso ti kayat mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maakit di day takabsat ko. Luklukon langan ni Tanya. Di na pala palubusan ngagtalaw. Anya ti kunam. Nangag ko ti panagsinsinong ba't nangagasawa tatang. Kaya to ni Tanya ti pumanaw. Naming gawid kay din ni Leonard. Ha! Kastoy kadagsan ti problema da nga agasawa. Agpadaan nyo lakit din nga agkabsat. Ay! Kaya magustuhan day tang ibagbagayo tatang. Kaya't ni Tanya panawan ni Leonard. Tap nagtipundan kin ni Ismael asigod akaayan-ayat na. Saan adakes a babae ni Tanya? Isakit yung pa lang aming dayja babae. Saan ka makibiyang iti problema da nga agasawa, Melody? Amok nga idipay akagurguram ni Tanya. Dayta, naagasa kong ti sugat mo. Kaya't ko nga ipan ka iti doktor. Tapno mo mataming anay imbag dagiti sugat mo. Agyamanak no na. Ngem binaybay anak ko malatan. Uray mataya kon. Anya ka kadi? Talaga kadi nga awanin ti mapanunod mo at nasayaan? Impanagnak mo lang ang awan ti ka-iskam. Nagsubang kami idi kini Melody. Dahil tati kanayom na nga ibaga kanyak. Lading itig no nasair ko tirik na. Agyamanak iti kinaimbag mo kanyak. Ano? Ang mga no dahi tuyong ti maudi apan nakakitam kanyak. Umadayo ah. Kinatakrot ti panang talikod mo iti problema. No umadayo ka, masapol a para iti panaglupos ti biyag mo. Anya ti kahit masawan. Saan mo kadi akayat taga-brut? Tulungan ka.
tulungan nak nga agabrod. Gaputa saan ka mauray arumwar iti kwartom tanya. Ginanon kan. Tata, Saan ka nagsangit? Awan mauray mo apang mabalaw kanyak. Saan ang nagbaliw ti panagkitakten ka balasan ko? Amo ka saan ka adakas a babae? Mas daawak iti kala at apanagbaliw ti ugali ni Leonard. Babalin anak kong laapan laeng ti panunot mo. nagyaman na ka na kayo, tatang. Tanya, saan ka pumanaw? Ni JR ti panunutem. Kaasimed. Isumat lagayam nga impangtan ni Leonard apatayin na ni Ismael. Inatop na ngamin na sumurutak iti panagpanggap ko apumanaw. Anya ka di daytan ama pampanunot mo, Tanya. Makonsensya ak ngamin to na. Apay ngamin. Anti makita ka agapuna. Adi mo masursurong ayat ni Leonard. Sakbay amaduktalan day tati asawam. Mawat ang tikayat mo asawen, no na. Wano? Anya ti mariklik ng kin Ismael. No na, no pampanunutom nga ayat at pailaang ni Ismael, nagbindot ka. Nabayagan alinipat ko ni Ismael. Manang Melody, ada kagayam dito'y sangot ti Ridaw ti kwarto mi kan ni Leonard. Nakigtot ka? Kung naktupay kat nga day lamlamang mo. Awan nang ka itibain. Mismo pa'y nga itiunag ti kwarto yung agasawa. Anya ka titi sasawan. Nangag ko nga da kasarsarita mi ti cellphone mo. Asino day chay ha? Nino na agayam ko. Ibagabla ang tipod no Tanya. Nalimod ni agin inawag kayo kini Ismael anya. Nagbidot ka no day tati pampanonotam. Sana katakas a babae. Saan ka niya din dadalos? Mabit lang. Sa dino tinakadalapusan kan ka ni Leonard, ha? Nagado a babae? Si kapay lang a klase? Huh? Nagsakit ti pa nagsasawang manang. Ngam ulitek, nadalos ti puso ko. Ah! Nalakati agsao! Sige, agpapas ka lang iti kayat mo may baga kanyak. Ngam sapay lakuma. Tamalawlawagan tumatlaan ti panunot mo, Manang Melody. Naimbag lakit din. Takim marayo ni JR kan itatang itay makita na. Diyan kaya ta makita na ti panagsagsakit ko. Dahito'y ka din ti supapa. Ti panagyasawa ka ni Leonard. Nga uray jakmat ay ayatin. Gaputan na bukaw ko ti panagtalag ko kadakiti lalaki. Ngam, tap na sa anak nga ad-adang agsagapa. Kas ko na inuna. Masapol asursuruwe ko nga ayatin ni Leonard. Dakkel tinamnamak ang makapag-abroad ka. Dayjay matlang nga agency ang nag-applyam tip nag-applyak di nag-abroad ha. Agyaman at launa iti adu atulong mo kanyak, nona. Ngayon apay nga araminum ti kasti kanyak. Ibagakkan ka tipod no Ismael. Kaya't ko amaya dayo ka kinitay niya. Maasya anak iti gayam kong agsagsagama iti agdama. Awan panggap ko amang riribok iti biyag na. Saan ko naiayatan? Kat talaga asaan mo nga inayat? Nupudno ko mga inayat mo. Saan mo kumaan na iturad a binaybayan? Akwa ka nagbidotak. Nyamnam amo namat ni Leonard. May sapay aga po na akayat kong agabrod ka Ismael. Kayat ka atulungan amang ornos iti biyag mo. Barang makapagsinublian kayo matlaang kinimanang Melody. Nona, naging baglakit din ti panagpuspuso. Baring agbalbali mo ti asawa. Kakaasi ti gayem ko. Kapukin ko na. Dahil matangak no kasano ti kinaalas ti ugali na.
Adda kayat ko kidawan ken ka, nona. Nubilang adagasat ko nga gabrod. Sabi ko ma, awan ti sabali ang makam mo. Uray asino. Saan naglakit niya nagbidot, Leonard? Nino nalakit ti dirang tay, datanya ken Ismael itinalimod apa nagkitkita da. Anya? Manang Melody, talaga ka di asaan ka amaming ka. Kaya't mo ka di ngagsina kami itikabsat mo, akas itinapasamak kada kayo kan Ismael. Uli teman timbagam. Ha! Natangsit ka mo na. Kaya mo tatong paan ka uray iti sangwanan ni Leonard ah. Manang saan mo kumadangran ni Tanya pangasin? Sakit mo pa ilan, day ta babae? Luglugon na ka lang araw. Sumatang ka! Pinukawan na. Gapoy ti day ta babae. Sandak ang pagpungtutan. Tamangan lumalipat at akabsat ka kan inauna ka. Ha? Sao kami tabakitam. Uray inauna kang siya. Tanya, panawan na kami kinimanang Melody. Uray na kiti kwarto ta. Taglinawag kami ti daytoy na laing akabsat ko. Sige, Saan ko magustuhan di pa nang magbugkaw mo kanya? Sumatang ka kami yan! Wala na saya taturungan di salitan ta. Rumuarak man langan tama ka no. Husnal bagka! Uray kabsat ka! Nagigtot ka nakakita kanyak noon. Saan mo anam naman no mayak diti balayo? Win no? Umay ka di manan ni Ismael dito eh. Naibaglakit ita sa daan nagratakin ni Ismael. Apayasan ka makasumbat. Leonard, apay asaan mo ang kinakuyog ni Tanya? Saan na nga mo nga umayak dito eh? Ada kahit ko amamuan king ka, kat saan nakapagulpudan. Sika ka ditirang tay datan niya kan Ismael tapno agkita da. Awan ti amok iti dayta nga ibagbagam. Inapudno na. At dagurak ken ni Ismael. Napalalo ang nervyos ko iti may nagsinalangad ni Leonard. Sabsabali mo ti ugali na. adon tinagbaliwan ti ugali ni Leonard. Masabsabidunganan, gapo iti pa nagsasao ni Manang Melody. Kat anya ti kayat na mapasamak. Agsina kayo. Daytamot ti imbagak iti kadakwada. Ad-adan a kinaguranak ni Manang Melody, gapo iti dayta nga imbagak. Kasanon numamuan ni Leonard nga may kadito'y balay. Kat atapon na adito ti pagsarsarakan nyo. Payam no na. Dayto yung ti maudi ay ko. Tapno saan ka may ramraman. Saan ko mga saksakit kinakamutan niya. Awan pagdanagam, Nona. Maawatan ka. Tsak kaya may ramraman ka. Kaya't ko abuk-bukudak laangan ti panagsagaman. Apa yan nagsarima din ka? Nakastrip ka lang aro din. Agin inom ka diti kwartuta, Leonard. Diya kayo na makita ni tatang ti panaginom ka. Dilawan nak tamanan. Nagapa. Apay asan ka makasumbat? Naggapu ka iti balay danuna? San ka di, ha? Pinukaman na, Leonard. Apa yan nagbalin ka magtanakas na kanya? Bas lumot lang! Awan din nagbasulat kin ka, Leonard. Mariknag, ngay ayatan nagunay. Katyak kayat papasakitan ka. Kanayon amang nagkuking ka dito. Nga mo sinaktan na ka. Sarod-sudod king ka dito eh. Ay ayatan nakatimat lang. Leonard. Owen, ay ayatin ka. San mo pa ya sinumpatan ti damdamag? Naggapo kay ti balay danuna kat nagkita kayo manon kan Ismael. Diyak magtalikudan. Nagapo agay ti balay danuna. Ngam saan kami nagkita ka ni Ismael? Ulbad! Manipo dita. San kan ang makarwar di ti balay? Mawatang! Siyak ti makamoy ti asawam. Bantaya ka na imbag, tapno saanan ang makarwara. Di mo pa ilang amin pinalubusan api manaw idi. Diyak ka ti may babayin. Anyamatan?
Kaya't masawan, nakababa hindi pa nagsinami kini Ismael? An ko akanunungan day ta apanggap mo, Leonard. Kaslawan pa nagtalik mo kinitan niya. Kanya kumapay lang amin ti pagtalkam kinitan niya, Leonard. Ay na. Nagkurak. Saan ang maagnitan niya? Tap na makisindubyan kini Ismael. Anya ko mati maganab na iti dayjay alalaki. Ay, panawan kayo manlangan. Masurunak man kini tatang. Natadum ti pa nagdildila na. Sige, pumanaw kan. Awan tumalat sirbi ti bagbagam. Pagkamot ang kapsat. Leonard, lawlawagam ko matapanunot mo. Makisinubyan pa yung ni Tanya kan Ismael. Ket nalpasen a binaybayan na dayto. Saan mo na nga agasawa da itik absat mo? Nagdengdeng nagklagi ti sarita. Denggan na ko mga amam. May sapay, nabayagan. Ajak nakita ni Ismael. Saan ka matin arum-rumwar iti kwartom, Tanya? Pasensya ka kuman iti asawam. Agyaman ako na kada kayo, tatang. Agsangit ka manen. Na kayo laging ti makaaw-awat kanya. Ikaday tatimang patpatibkar iti paginagam ko. Gaputa amok. Anasaya at ka babae. Ang dagapuna. Asaan kayo ang nagkatuluyan ken Ismael? Tada kayo tinaikari iti tunggal maisa. Tatang, Malas ni Melody. Gamanya ko man ang nagimbag. Noad na ka man ni Ismael. Parang makapagkinaawatan dapay kin ni Melody. tatang, ang mga nukalata sumrak ni manang Melody diti kwarto. Kat maamuan na, nga iso na kan Ismael ti pagsasalitaan tayo. Napayagan ajak nakita ni Ismael. Napnapanan na ngatan. Wano anya ngatan tinapasamak na. Pasensya ka lakuman, Nona. Makabulan ko dito Saudi, ngam italangan na awagan ka. Awan dan yaman na. Makumikom siguro unay kung punaklat tayo tinagam ko. Bakil ti utang ko ana imbagan hakim kan ka. Jak amuno kasano ka makapagsubad. Saan mo kumapanunutan na ita? Pakaragsakak di makatulong kang ka. Wan gayam, awan ka dito nang ibagbaga madakit yung amron? Oray ni Tanya. Saan na nga amo ta saan naman adamdamagan? Nabayagpay kiti na di kami magkita. Tapawilan ni Leonard. Basta ka di. Pagatapan nakasyak tirang tayo itinalimod na panagkit-kita yun. Ay baglakit din talaga brodak. Adula una yung tibasol ko kinita niya. Kaya't umabalin, jakon kayat ngagsagabat. Mabiit laeng. Ito yung matgayang pag naedan ni Ismael ti imayan tayo. Anya ti kaya tasawan da ito, Leonard. Apay ngayon ko yung dak. Tumusagaw yung dadang. Ibagam kin Ismael. Yun ibagayo nga datayo. Aslawan tao. Nakarekaptiri daw kang dagiti tawa. Leonard, anya ka diti pang panggipam. Talaga ka di anak po kawan ti panagtalit mo kanya. Katani ti pagsangitam. Apay, inan ano ka? Awanan ti waya-wayak, Leonard. Sana problema dito kanya. Ngam ti jak maawatan. Noon niya ti pampanunutam nga ramiden. Aday da. Nagsubliad agos ni Tatang. Tatang, Sa anak ka nagtuktok. Kung natagiti kaaruba na anak kasarita. Nasuruk ka nun na 2 bulan asaan da nakit kita. napanan na ka na. Saan damot ama ibaga? Saan da kanupay ang napakadaan ti ipapanaw na? Basta, saan da kanulatan ang nakita pa eh. Sige. Lumugan kayo nga roden mabantayon. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang.
Babalawag ni Leonard iti dayja nga inaramid na tanya. Saan ko akanunungan? Si kalauna iti pampanunutek. Kunak no sa dino ti papanantayo. Ni ko mamanang melody ti rumbang akin ako yugyo. Jak amo no anya ti agtartaray iti utek na. Ngam sapay kumata saan ka maumumawain. Ipanagnak ko kini Leonard. Ngawan ti dakas nga aramid tatang. Daita ti kasayaatan launay. Ay ayaten na ka ni Leonard. Ket mabuteng amapukaw na ka. Nadlaw ko nga kasla. Lima miis ti panakilangan na kanyak tatang. Ti kabuteng ko. Ngay sukat nak. Saan namat nga tanga aramidon dayta? Nasingpat ni Leonard taniya. Tas daawak na kapaya di mo sinong batan ti awag ko. Amuda ka ding, may ka dito eh. Imbaunak ni Leonard ang makitsenda. Iswadya kung sinong batan ti awag mo. Kan amangan numanggagpay ni Manang Melody. Naimbang no saan nakasinurot ni Manang Melody. Saan? Adadimdang asa nga ili na. Amok asan nga imbaga ni Leonard king katiyaay na dito'y balay. Dinamag na ni Ismael kanya. Naduktalan na nga minan ang nabayagan ang pimanaw ni Ismael ti pagyanan na. Deta kumamat tate bagaking ka. Nakigtutak. Tain kuyog dakkan ni tatang iti ipapanda iti balay ni Ismael. Anya? Anya ti panggap na. Deta nga rod ti tsak maawatan. Mabitlaang. Kahit masawen. Nabayagan nga amom nga awanan ni Ismael ditoy. Dandanin na ikaglis ti dilak. Kagap-gapo na lang dito eh. Kan saan ang nagbayag tang dardaras. Ilimod ako matikandag dito abroad. Kaya't ko idakil laaten. Nood dan pagrangayan ti biyag ko. At dapay may isa nga ibaga. Imay dito ni Leonard. Kalpasan ang danuktalan ng awan ka iti pag naidan nyo. Inkuyog da ka no kinitata aristo ni Tanya. Tapay. Jakam, no niya tagtatara iti utep na. Awan gayam. Di ka kadi mailiw kinimanang Melody. Awagam kumaa. Sa anak tayo nakasagana. Masapol ko maarugyamon ti mga lukoy kenkwana. Uray apagbiit la ang makasaritam. Nadlaw ko. Kaslaad da kayat nga ilimod ni Nona kanya. Anya nga tatay ta. Naimbaglakit din. Tasaan ang naghatap ni Manang Melody iti kinabayag ko anak ityenta. Masapol nga iparignak ti kinadungog ka ni Leonard. Tapno agsubli ti sigod a kinaragsak ti panagdenami nga kasaw. Nagmayat lakit din ti baragtugtugaw mo dito'y salas, Tanya. Ha, panggap mo sagay di taglibas Awan mo't siguro ti dakas na no agtugawak dito'y sofa. Nita, sa bali ti panagsungsungbat mo Manang Melody, ar-aramidak amin akabailak nga agpakumbaba. Tapno na urnos ti panaglilinangan tayo. Kasla ka na yung lata makabasbasulak kada kayo. Ay, di naman sumbasumbatan tad adama surunak ka nga. Sino mo't dito ang mga singsing Hello? Ismael? Ismael. Tanya, sumar ka niti sa ledyo. Saan ka man nadumdumngag? Sige. Oh, Ismael, apay? Anya ti ibagam, Leonard, agkapi ka pa'y. Dandanik mo't kit di maluto ti si daen tayo apamigatan. Agya mo na ka. Makaanain kanya ti kape. Ang bigatak to na di opisina. Kaya't ko ti agserbikan ka. Ay, ayatin ka, Tanya. Ay, ayatin ka unay, Leonard.
Pasensya ka lang kuman kanya kadagiti napalabas ang aldaw. Nalos una ti panakait ko king ka. Kit diyak ka na mapukaw kay tibiyag ko. Saan to ang mapukaw itibiyag mo, Leonard? Gabuta mariknak, tinalaos unay apan ang ipatag mo kanya. Sige, ituloy mo nga ro din tagloto. Ay na, makapabisin tilot-lotan. Makumay ko makidi opisina kadagiti yung aldaw tatang. Da kayo man lang tipaw na kamang sapol iti pagnanaedan ni Ismael. Ha? Naitapay. Anya ti panggap mo. Agatap ka kadipay laeng iti asawam. Saan nyo kuman nasaludsuden kanyak day tatatang? Amo ka masirib ka. Saan ka kuman anak katurpos kan bigmak ng anak negosyo? Mawatak ti kayo asawan. Sana bali no diyo kayat. Mangibaon na klangan iti sa bali. Kababay mat ka na kayo. No anya man ti pampanunutem. Sige, umanugotak. Oh, apa yung nagsardang kayo ngagsaw? Kasla dapay kayo yung ibaga kanyak. Di mo ka dinadlaw ti kabsat mo. Ti maliyaw. Diyak ag timtimag. Tamangan mo makabasulak manan iti kabsat mo. Kagurgura na kapay lang ron ni Manang Melody no kasta. Ket, maawanan ka adagos ang tinamnama? Sana kas karina ang mapukaw ti gura na kanyag. Dito na kasagana kon. Pagparanga kiti asawa. Nasaya at dahi ta apaggap mo. Managsa ka na. Nadlaw ko tinagbaliwa mo. Tagbalbaliw ako no na. Tidawagan ka. Awan ko matipangibaga ang mga daag dito abroad. Uray kinitanya? Uray asino. Awan sa bali akal kalikagumag may papanggitan niya. No sana ti ginaragsak na itidan na ni Leonard. Awan ti may padamag ko may panggap kan kwa na. Saan kami ngagkit-kita? Kan man-manupayan ang maawaga. Diyak kaya na may ramraman ka. Ada kumamit kidawag kan ka Ismael. Awan ko mati makaamunto at tinulungan ka nga agabrod. Makaanayan ang natulungan ka. Kan maurnos mo tibiyag mo. Kasta na bambanog kaya si Mang Patita tatang. Agap-gapuan nyo ay ha. Saan kay sama na panititalon? Ay nakaadog pa yan tinainom ko. Ang pudo tinaklat ta. Aginanaak sa akto ang digos. Saan nyo sinumbatan ti damdamagag tatang? Melody, amok akaguranak iti dahito nga ibagak. Papanangatan ni Ismael. Kung nagtupay kay, Jack nagbidot iti nangag ko pa nagsarsarita yaw kin ni Leonard. Pagtintinulungan da. Saan mo kumakagura dahito nga ibagak? Hay, sumardan kayon! Itaka kayo manlangan. Talaga anatangkan ti panagpuspuso ni Melody. Ang dumada iti kabsat na. Ang napanan nga agpaiso ni Ismael. Lahat kasla maililiwan ka nangarakot kanya. Nimpaglakit din tada ni JR iti kwarto ni tatang. Tanya, pakawanin ako ma. Awan matbason mo kanya. Nagyamanak no tinakagura. Manipot ita, nawayakan arumwari ti palay. Ay niramraman pa kit din ni Nuna. Saan mo kuman napanunutan dayta? Tinapatag, naragsak ti panagden nata. Ken manipot pa ita, ulitek nawayakan arumwar. Saan ka napagduaduan? Agyaman ako na, Leonard. Ay ayatin ka. Adadapay kanya. Kaya't ko, naragsak kayo iti anak ta. Ha? Tanya. Kaslakit din nagpapaapal na. Makapasun. Kas na magkasangit akpay ka po iti surkon. Saan? Tsak kayaten nga agarubos na kitiluwag. Saan damot nga minan nga enday kaptirita. Kat dakitak tinaerot apa naging inarakop ni Tanya ken ni Leonard. Hangama. Saan ka nga palin anaraksak, Tanya?
agpadata asaan anaragsakan. Masapul ang makapanunutak iti pamuspusan. Tapos masabitungak ti panunot ti kapsat ko. Agyaman nagtamaragsakan ka para kanyak, Nona. Kalpasan ti pa nagsarita ta. Umay ka pa siyaran di ta. Mailiwak launayin ken kagayan. Di, ay-ayado mo ni Leonard. Karbangan ni Leonard ti maipatag. Taay-ayatan na kunay. Nagtatirumbang gayam. Ada umawawag iti sa bali ang cellphone ko. Sige nga, Roden. Enak mo tagdigusan. Bye. Naragsak ka! Tanawaya ka manan arumwar, tanya. Ngamno ti amom kat napukawan ti panagdua-dua ni Leonard kan ka. Ha! Nagpidtot ka! Manang Melody, napudno ni Leonard iti amin ngayong baga na kanya. Amamok ti asawa. Kachak! Jak am-amo ti kabsat ko, kasta? Ha? Ha! Awan panggap ko makisindupyat kada kayo. Sapay ko ma. Tama po nas tumatla ang tiguram kanyak manang Melody. Hindi dahi ta ayara ako mo kanyak kan umis isam. Sa kumikira kanyak. Malakit ko di damo ta nagkita. Leonard, saan ka di nagbabawi asyak tinasawam? Pulos. Awan pa nagbabawik. Ada sorpresa ken ka. Amom, agdatagsun ako. Anya? Oh. Adan ading ni JR. Ti amo, Oh. saan ako nagsikupay? Isamat lagayam ang maululawakan aglaladutak kadagiti napalabas nga aldaw. Yes! Kablaawan ka. Adamanan nga umirot ti ayan-ayat yung kini Leonard. Tsak namaan nga agsikugak pay. Dahito si kukutit tanda ti pateng-pateg mi nga gasawa. Ismail taytoy. Kasanan taytoy. Mabit lang. Sung batak la dito umawawag. Sige lang, Nona. Naka-online ni Leonard. I-chat ko kan kuha na nga daak niti balayo. Hello? Nona, nakaikad din akon. Sakapay ko matamaawat na ni Melody. Ismail. Adlanitan niya dito balay. Ha? O sige, baliwak tong Roden di umawag. Bye. Apay ang nagpakita ka pailaang, ha? Melody, pakawanan na ko ma. Sapay ko mataikan nakpaiti sa bali aguntaway. Kalpasan ti panang baybay am kanyak? Ilawlawag ko kin kanu apay akala at nagpukawak. Ismael, tumanon ka amarok. Melody, sangwem ti asawam. Sumrag ka. Agyaman ak. Ay, Ismael, dua atawan asaan da ka nakita. Unak no anyan tinapasamak mo. Kasangsangkot ko lang manipod sa Saudi, tata. Iso anabayag asaan da ka nakita. Ay, awan pulos na kaamuan may no anya tinapasamak mo. Sige, agsarita kayo. Tagabrod gayam ni Ismael. Tagnakam di asawam. Panunutom ko maana imbag. Amo. Ay ayatin nakaunay ti asawa manang. Iso ang nagasat ka pala. Apa asan ka nga agsao, Melody? Amok asyak ti adda babalawan nyo, tatang. Natang sitak ngamin. Saanin aday tati panunutom? Lipati mong tinapalabas. Nasaysayat sa nudwa kayo lang agsarita, tatang. Danunag ni Tanya. Nasaysayat nga agpay sunusaan ka makibiyang. Kalpasan dahi di apa nagsarita may kininona. Amo ka dumteng to ti panawen, ama-amam ti panang tulong kanyak ti gayam mo. Tapno ka abrodak. Awan pulo simbagbaga ni Nona. Maipapan iti daytabanag. Nasaya at unay ni Nona. Inaklon na kinagura na, hindi binaybayan ka. Ngem injaya na titulong na. Tapno marunos ti biyag ko. Naimatangak ti dakkel na nagbalbaliwamon. Ismael. Saan kayo madanagan kini manang? Maawatan na ti amin.
Leonard, nagasap ka kinita niya. Nung nagsagaba man idiga po ta binabayak. Ita, nabirukan ng tipod no ang mga yatkan ko na. Leonard, Awan rumbang nga pagsangitam. Leonard, Sa anak lang nga naragsak. Para ka na ta. Naragsakak pa eh. Para iti kapsat ko. Kastamatan kin Ismael. agyaman ako na ikan ka, Leonard. Ay, ayatin ka unay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.